Moarnjûn mei Gerrie Dantuma yn de finale sjen litte wat se wurdich is. Se rekkenet ek wer op in soad stimmen út Fryslân. De Fryske stipe falt op, ek by de konkurrinten. Sommigen fine it best wol gefaarlik, merk ik. Fan o jee, in Fries. De sjongeres hat de ôfrûne tiid kwalik yn Stiens west. Har libben spilet him no ôf op it Hilversumse Mediapark en it hotel mei alle oare dielnimmers. Gerrie docht foar de twadde kear mei, dat kin in foardiel wêze. No ja, sjoch, omdat ik ferleden jier meidien ha, wit je in bytsje hoe't it giet. Ik bin no natuerlik yn de live show sels de finale, dus dat is in stik fierder. Mar ja, je wit wol in bytsje fan wat der op je ôfkomt. Ik ha dêr al in bytsje oan preaun, sis mar, ferleden jier. Dus yn dy sin kinst dy dêr miskien ja, toch wat op foarbereide. Dat Gerrie goed sjonge kin, dêr is elkenien it wol oer iens. Mar om te winnen is der mear nedich. En in echt poadiumbeest is se noch net hielendal. Ik bin frij rêstich, nuchter en beskeiden. En op it poadium bin ik dêr al wat oars yn, hè, normaal. Mar Wurdt dat noch mear dan it wie? Ja, en dat is no wol yts wat ik ek wat leard ha, om dat noch mear wat, hè, noch mear wat te jaan, sis mar, ast dêr stiest en ek it poadium te pakken. Mar de muzyk is it wichtichste om te winnen moarn. Gerrie hat al in idee hoe't se it oanpakke wol. Moarn lit ik wol meardere kanten fan mysels sjen. En dat is natuerlik ek leuk om wat uptempo te dwaan en wer wat rêstichs. Dus ja, op dy manier, ja, ik probearje wol yts eigens fan in ferske te meitsjen. En dat is tink ik leuk ek foar de minsken, dat se hearre kinne watsto fan in bepaald ferske makkest.